Boa noite, boa noite, bem-vindo a mais um Latada News. Muita coisa acontece na ausência do nosso programa. Soraya Ramos lança uma música que gera polêmica geral. Uma música que já tem quase 3 milhões e meio de visualização, direcionado para si ex-foz, fotógrafo Indy Nunes. Lançado na Dia dos Namorados, meninos. Música chama BKBN, Bonito Caba Bom Namorador. Não, Bonito Caba Cabalinada mesmo. Bu ka bali nada, não bu ka bali pena. Gosi mi ten serteza, bu ka é nha alma gêmea. Dipôs des lançamento e pamó sai logo na dia dos namorados, homis ki kuza pa nhas bedju, indignadus, manda boka. Suraia Ramos sta mutu avontadi dimas na música. Pa onti Suraia xinta pé na txon pa falta omi di kel sistema la. Ago mito, komu nho ke bozon, rapaz ke bozon, nho skudin Suraia la, nho skudin Suraia pamodi Suraia ka fazi dretu. Oh Suraia, um 14 de fevereiro Suraia, 14 de fevereiro bu te lançar um bomba de kel-lá pa ofendê nos tudo homi Suraia, ah, bu tava esperá, bu tava esperá março, março é dia das mulheres, lá que bu ta lançal. E mudjer Faze TikTok. Bu ka bali nada, não bu ka bali pena. Gosi mi ten serteza, bu ka é nha alma gêmea. Foi un múzika ki se kalhar nu ka staba ta speraba, tendo en konta kel vídiu ki e fazeba kantu e separaba. Nu ta lenbra tanbê, i e staba tão ben disposta. Vocês mereciam saber aquilo que eu vou dizer agora. Venho por este meio vos informar que eu e o Whindy Nunes já não estamos juntos. Como vocês já sabem, há relações que funcionam, outras não. Nunka N odja un algen tão diskontra ta anunsia un separason. Ken ki ta faze produson di kel-li pa ben pa txiga pa fla. Espero que esta mensagem lhe encontre bem. Venho por este meio, em consideração a vós me avisá-lo que a minha relação com meu antigo cônjuge, a qual temos um fruto lindo, chegou ao fim. Estou destroçada, agora vou ver um filme. Obrigado, mua, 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 obrigado fãs, I love you. Em contraste, nu tene un vídeo exclusivo di reason di ses namoradu. Nhos txeka. Soraya propi publika un vídeo ki komove tudu algen. Afinal, minis, senáriu é konpletamenti diferenti. Ken ki sa parse indiferenti i divirtidu ku tudu es stória é o mininu Indy Nunes. Kuza ki nu prende ku kel stória li é ki xifri, kornu, pode ser un bon mutivu pa faze un bon son. É pur isu ki kabuverdianu é bon na múzika, yo! Bom, nu sigi. Cabo Verde dja ten un novu Spider-Man. Nu ta odja vídeo. Pregu Pregu resolve bua di un varanda di un diskoteka. U ki ta identifika txeu ku nos spreson dipôs di sabi more é ka nada. Pamo mos li ka ten medu more nha genti. Dipôs di kel vídeo li surji várius memes na redes sosiais. Wait! Who are you? Pregu pregu ska! Wait! Who are you? Nha kala boka nan presta! Red Bull dá-te asas. Nu ta volta já a seguir dipôs di un kurtu intervalu. Nhos fika ku nos. 2660 Sabores é un kadeia di anburgaria artizanal kriadu pa dos joven kabu-verdianu, Edmir y Vânia, na 2019, Loures, na Lisboa. Un. Fusão de ideia de um engenheiro informático e um gerente de McDonald's resulta nesse restaurante. 2660 sabores. Dois anos depois eles abrem seu primeiro restaurante na Loures, eles abrem mais um também, em forma takeaway e entregas a domicílio na Benfica. Minis, nhos ka tem desculpa. Uber, Bolt, Glovo, es tem tudo. Pode encomenda ou vai te txiga. Sabor é garantido. 2660 sabores, Douro na dose. Bom, prego prego, um conselho li, e como nos nu tem ki ta sta sempre ta evolui, próximo bes, boa di um terceiro andar, ok? Ah, e minis, por favor, nhos filma, era Douro pa Latada News. E por falar em desastres, ah, Putin lança ofensiva militar na Ucrânia. Принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Un invazon ki sta xoka opinion públika i komunidadi internasional, inkluindu Primeru-Ministru Ulisses Correia e Silva, ki ben kondena ataki di Rúsia. E agora, mais recentemente, esta crise internacional perante a intervenção militar da Rússia na Ucrânia, colocando em elevado risco a paz e a segurança globais, ato que Cabo Verde condena, apelando à procura de soluções por via diplomática e de diálogo. É un kuza sériu i no fundu mundu dja djunta kontra kel géra li. Géra ki pode i sa ta afeta nos téra diretamenti. Es kondenason di PMUCS dexa txeu kabuverdianus indignadu. Pamodi? Nhos odja. Senhor Primeiro-Ministro, ne pa mete na conversa que nda kebe nos. Txas que sis guerra ne pa sebe sentado ben da palpite ke Putin. El so ne meste de exército, el ta ba na Cabo Verde el ta limpa nos tudo. Txu-m dze você un cosa senhor Primeiro-Ministro, non den forquilha suficiente, non den pedra suficiente e non den boca bedja suficiente pa no pode Kumpará un géra di kel la, ne pse mete ne kes koza la. Dizimola ka nhu frontanu, Ulisses. Ma Ulisses N ta pidi nho ku tudu nha korason ka nhu ponu na fronta dizimola. Mo, si nho mete na asuntu Rúsia, Tiago Xuxanu nu ta fuma nu ka konxe nho. Pessoa ta so nho, pezau na boka so nho. Últimu bes ki Kabu Verdi entra na géra foi na 2015, foi kontra gafanhotu. Praga di kanfanhotu ki entra na Kabu Verdi nu géra ku kanfanhotu. Nhu sabe kuzê ki kontise? Nu fronta pa nu ganha géra, nu ten más di 3 mes Ministériu di Desenvolvimentu Rural frontadu ku gera ka pode ku kanfanhotu. Agora nhu kra mete ku Rúsia ki ten bomba ki ta da li ta spludi la brum pum. Ulisses dizi mora ka nhu frontan. Komu kel é un prugrama sériu, ku nos nu tene oxi Dexu, enprezáriu, mudelu, fotógrafu i bandidu. Dexu, boa noiti. Obrigadu, obrigadu pa konviti sta li más un vez na Latada News ku nhos. Dexu, mo ki bu ta odja resenti kumentáriu di Primeru-Ministru di Kabu Verdi ta kondena ataki di Rúsia a Ukránia? Sim, e fla-l ben fetu. E fla-l ben fladu, ami propi N ta fla un kusa li sin, Mi N ten infresa di kasu ori sima mi, el e un omi ki ten tumati, i mi sima mi tanbi, el e un omi ki gosta di. Purtantu, nos e igual. Mas, pa N dexa un kusa li ben klaru, nha infresa di kasu ori sta na intera disponibilidadi di guvernu pa ba Ukrania gera ku rapaz di Rusia. Tantu nhu sta solidáriu ku Zelensky? Nau, sin, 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 pode ser tanbe, pode ser. Ami N ka ten nada kontra. Mas, un kusa go, sanson ki nu ten ki ta kumesa pa nu rabenta kore sima mundu sa ta da sanson pa Rusia, Kau Verdi nu ten ki ta kumesa di fara di bebe vodka. Tudu algen, tudu kauverdianu nu ta apela diretamenti pa kumesa bebe mas grogu pa nu esas katarafas ta panha mo. Dja txiga ora di nu valoriza no grogu i nu valoriza no kana. Ha? Purtantu, Sanson númeru 1 é kel-la ki N ta fla. Na sanson númeru 2, N ta fla, Purtantu, nha stay ki sta na praia sta di sirvisu, i na mumentu nu sta priparadu pa nu ba Ukrania. Nu sta priparadu pa géra. N kre aprizenta li un primera mon nos pakoti kasu odi internasional fidja da Putin. Xa na nhos un fixi izénplu di mo ki Putin ta mo ta faze ja panha mo. N ta distaka nha midjoris studies, purtantu, Kevi. Si pontu forti é sukundi, panha algen pa tras i ratxa no obidu. Benji. Si fontu forti é da ku garafa, da ku pedra y paralelu, un gaju bon, ha? Nu tene tanbe Mikael Mopedju. Sima nomi ta fla, el é ten mo bedju, pega rapaz, ratxa bafatada, kela ke se forti, forti na luta, kurta distansia, y un kazu tanbe pa fla ma si pegou, abo djo bai. Purtantu, rusus ke pega, ninhun ka ta skapa. Nu tene tanbe Yuri, gaju bon na kore y for rapaz tranku, isensial na gera, nu sabi mutu ben, o ki da merda, prinsipalmenti. Nu tene tanbe, pur ultimu, Samira. Si pontu forti e koba rixu, prinsipalmenti na Facebook, algu ki ta distabiliza rusu moralmenti. Purtantu, el ta diskubri bu Facebook i koba Feliku ku toia blu. Rapaz ta dismoraliza. Enfin, nu pode fika li dia interu ta da izemplu, ma N sta prontu. Di stadu nu meste so vistu, trabalhe di pedra i paralelu, 18 fexu lenha, di po di spinhera i un kontentor di sopa koka. Bu sta txeka. Purtantu, no nu sta prontu, ministru, nho da-nu so vistu, rapaz sta prontu pa ratxa kel rostu di no vida. Obrigadu Leixo, muito obrigadu. Un izemplu di umanismu sen igual. Nu bai ti Son Vicente. Povu sta indignadu pamodi guvernu rezolve prolonga stadu di kalamidadi i kansela karnaval des anu. João Boss da Silva chamou os foliões para dizer um basta à discriminação que, segundo o mesmo, é feito ao Carnaval de São Vicente. Os foliões manifestaram sem a presença da polícia. Aos milhares tomaram de assalto as ruas de Mindelo, fazendo o mesmo trajeto do desfile oficial, com músicas e palavras como estas. Ois crê, ois que crê, não te fazer cimé. Tu imagina se chegar na praia e dizer proibido tocar funaná? Ah, tu imagina? Mas é nação sendo que está a dizer, Silvio. É nação sendo. Deixa saber porquê. Mas não que te bem Tá bom! Stop! No ta kontra es medida di kansela karnaval. Ma nu ka pode dansa, ma nu ka pode uvi múzika, ma nu ka pode disfila, ma nu ka pode maskara. No ta ben manifesta. I komu diskontentamentu, pa es oiá mané ki no ta xatiód, no ta ben disfila, no ta ben kantá kom protestu, no ta ben dansá kom protestu, no ta ben uvi múzika kom protestu, no ta ben maskará kom protestu. I bo ke sabe más un koza? No ta give a fuck, abo kagá bo merda brother. Obviamenti ki polícia ka ta ten koraji di entra na kel manifestason la. Es te, es ka ten forsa sufisienti, es kre o es ka kre, nu ta fazel sime. Yo. Na nos ultimu segmentu, nu ta distaka un asuntu ki provavelmenti ka merese distaki. Senhoras e senhores, surji un novu MC na Kabu Verdi. El é MC e si son txoma Deta na Txon. Deta na txon, deta na txon. Deta na txon, nos tudu nu ta deta na txon. Mi ten kulpa, deta na txon, mi ten kulpa, deta na txon, mi ten kulpa. Deta na txon, nos tudu nu ta deta na txon. Mi ten kulpa. Difísil dizodja un momentu di kel-li, purtantu, N ta pidi nhos diskulpa i un boa noiti. Foi Latada News i até a próxima.